Lugupeetud reisija, seoses halbade ilmastikuolude tõttu palume laevas liikudes olla ettevaatlik. Välistekkidel viibimine ei ole soovitatav. Tänan arvased matkustajad, hoonestuse olusuhteista johtajan püüdeme laivasse liikuma varovaisesti. Oleskelu laevan ulkokannella ei ole suositeltava. Kiitos. Dear passengers, due to bad weather conditions, we ask you to move carefully on board. We do not recommend to stay on open decks. Thank you. Seal vaadri saaks muidugi seda, kui nad tuulatavad seal külje. Nüüd hakkab seda laeva, mis seal liigub eemalt. No mis see läheb seal hoidma? Ma ei kujuta ette.